الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى, сийлахь элчан, صلى الله عليه وسلم, вахью тӀедоссар. Дуьххьара АллахӀ Дала элчан тӀе малик доуьйтуш, вахью доссорах лаьцна дуьйцур ду вай. И боккха хилам, тӀаккха и доккха хӀума, и сийлахь долу хӀума, цунах лаьцна хьахор ду вай тахана, إن شاء الله تعالى. Имам Бухарис боху шен Сахьихь чохь, Ибн Ӏаббас аьлла: АллахӀ Дала элча а вина ваийтира вай пайхамара цунна 40 шо кхаьччул тӀаьхьа. 40 шо кхаьччу хенахь элча, عليه الصلاة والسلام, АллахӀ Дала цунах элча вира, пайхамар вира. Маккахь Ӏийра иза 13 шарахь. 13 шарахь АллахӀ Дала цуьнга вахью а доссош. Цул тӀаьхьа хӀижрат де аьлла омра дира цуьнга. Цул тӀаьхьа хӀижрат дира цо, Мединатехь 10 шарахь Ӏийра иза. 63 шо кхаьчча а волуша, дуьнен чуьра дӀавелира, 63 шо долуш дуьнен чуьра дӀакхелхира пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Элчан 40 шо дуьзначу хенахь, пайхамараллин нур къегира цунна тӀехь. АллахӀ Дала ваийтира иза элча а вина. 40 шо цунна хьалдуьзначу хенахь, мархий баттахь, АллахӀ Дала Къуръан доссийра цунна тӀе, вахью доссийра, Жибрил дахийтира цунна тӀе. 17-гӀачу дийнахь, Рамадан баттахь, пайхамар аьлла, صلى الله عليه وسلم, оршот де а дара иза, 17-гӀа де а дара иза, Рамадан бутт бара иза. Элчанга хаьттинчу хенахь, оршот де ахь хӀунда кхобу аьлла хаьттичи, Сахьихь Муслим чохь ма-дарра, пайхамар элира: فيه ولدت وفيه أنزل علي. Эцу дийнахь дуьнен чу а ваьлла со, эцу дийнахь АллахӀ Дала суна тӀе вахью доссийна-кх аьлла. Ӏаишата дуьйцу вайна, элчан, صلى الله عليه وسلم, вахью дар муха доладелира, дуьххьара муха дара и вахью цунна. Дуьйцу Ӏаишата, رضي الله عنها: أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصالحة. Уггар хьалха элчан, صلى الله عليه وسلم, вахью долалуш иза гӀан дара, гӀенах АллахӀа вахью дора цунна. فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح. ТӀаккха и гина долу гӀан цунна къегина йолу Ӏуьйре санна кхочуш хуьлура цунна иза боху. Кхочуш хуьлура цунна иза. حتى جاءه الحق وهو في غار حراء. Цуьнга бакъдолуш долу вахью АллахӀера схьадаллалц. Бакъдолуш долу аьлла, то есть элчан, عليه الصلاة والسلام, иза вахью ган а гуш, Жибрил хьан тӀедеанан дела. И гӀар Хьира олуш йолчу пещера чохь волуш. Хьира олуш хьех волуш пайхамар, عليه الصلاة والسلام, малик деара цо, элира: اقرأ, дӀадеша. Дуьххьара доссийна долуш долу дош, аят, АллахӀ Делера. И дахьаш деана Жибрил, аьлла: اقرأ, дӀадеша. فقال صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира: ما أنا بقارئ. Ша вац деша хууш. ХӀунда аьлча элча деша, яздан хууш хилла вац. Суна ца хаьа деша. قال فأخذني فغطني. Ша схьалецира цо боху. Ша къевллина марвеллира цо. حتى بلغ مني الجهد. ЧӀогӀа халонга ша кхаччалц Ӏовдина марвеллира цо, ثم أرسلني. Цул тӀаьхьа дӀахийцира цо ша. فقال اقرأ, элира юха маликас, дӀадеша. قلت, ас элира: ما أنا بقارئ. فأخذني فغطني الثانية حتى بلغ مني الجهد. Юха а ша къевллина марвеллира цо, ша элира шена ца хаьа аьлча. Ша марвеллина тӀеӀовдира цо. Шена и хало кхаччалц тӀеӀовдина, дукхачо тӀеӀовдина пайхамар, عليه الصلاة والسلام, хало хуьлуш хилла. ثم أرسلني, цул тӀаьхьа юха дӀахийцира цо ша. Юха элира: اقرأ, дӀадеша. فقلت, ас элира: ما أنا بقارئ, суна деша ца хаьа аьлла. فأخذني فغطني الثالثة ثم أرسلني. Цул тӀаьхьа кхоалгӀа а схьа а лаьцна тӀеӀовдира цо, юха дӀахийцира цо. Ткъа Ӏелам наха цхьацца хьикматаш далийна, и марвалар, и иштта тӀеӀовдар, цуьнан хьикмат хӀун ду? И цунна тӀедуссур долуш долу вахью цунна чӀагӀалла билгалдоккхуш цунна. Цуьнга тидам бойтуш, цунна тӀедуссур долуш долу хӀума иза чӀогӀа хилар, иза деза хилар. Нагахь санна и тӀеӀовдар тӀехь, и собаре чекхваьлчи, цуьнга юха дӀадуьйцур долуш деана долуш долу вахью. Иштта цхьаболчара аьлла, хьикмат хила тарло-кх цунна хьикмат аьлла. ТӀаккха кхуза и тӀеӀовдарх АллахӀ Дала доссош долу вахью, вайга Ӏамал е, ийман дилла, и мел долу ламаз, мархана, ша мел долу чулоцуш доьссина долу вахью, цунах схьахуьлуш хилар, тӀаккха ийман, эцу ийманах ду-кх кхоъ. Ийман лара кхо хӀума ду-кх: маттаца ала дезаш хилар, дагца тешаш хилар, дегӀаца Ӏамал еш хилар. ТӀаккха иштта и хьикмат хила а там бу-кх боху цхьаболчара. Ткъа цо элира Жибрилас: «اقرأ باسم ربك الذي خلق». ДӀадеша. Хьайн Делан цӀарца дӀадеша. «الذي خلق». Хьан доллу хӀума схьакхоьллина волуш волу. «خلق الإنسان من علق». Хьакхоьллина цо адам цӀийнан дакъах. «اقرأ وربك الأكرم». ДӀадеша. «وربك الأكرم», хьан Дела ву-кх тӀех дика комаьрша. «الذي علم بالقلم». Ша Ӏамийна волуш волу йоза язда къоламца. «علم الإنسان ما لم يعلم». Адаман Ӏамийна-кх цо, цунна ца хууш хилла долуш долу хӀума. Вайна хийла хууш доцуш долу хӀума Ӏамийна, вайна мотт бийца ца хуучу хенахь мотт бийца Ӏамийна АллахӀ Дала. Вайна хӀара дин девзаш долчу хенахь вахью доссадарца хӀара дин довзийтина вайна АллахӀ Дала. И аяташ тӀедиссира элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара тӀедоьссина аят: «اقرأ», дӀадеша. Доьшуш долу уммат хила дезаш дара вай тахана. Вай дин тӀехь уггар хьалха вай дин доьшуш, вай дин Ӏамош хила дезаш дара вай. Цул тӀаьхьа элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فرجع بها رسول الله يرجف فؤاده». Цул тӀаьхьа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и шена тӀедиссина долу аяташца юхавирзира иза шен хӀусаме, дог детталуш долуш кхеравелла. «فدخل على خديجة بنت خويلد رضي الله عنها فقال: زملوني، زملوني». Цул тӀаьхьа Хадижат йолчу чу велира иза. Хадижат йолчу чу а ваьлла, цо элира: «ДӀахьарчаве ша, дӀахьарчаве ша», — элира цо. Цара дӀахьарчийра иза. ТӀаккха жимма хан яьлла, вижина Ӏийна, кхерам дӀабелира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхерам дӀабаьллачул тӀаьхьа жимма меттавеачи, шена гина долуш долу хӀума, шена тӀе Жибрил дар, и ша марваллар цо, шега дийцар, и ша дерриг Хадижате дӀадийцира цо. Цо элира: «لقد خشيت على نفسي». Ша шех кхеравелира-кх ша, шена цхьа хӀума хиларна кхеравелира ша, я валарна, я цамгарна, цунах кхеравелира-кх ша. Хадижато деллачу жоьпе дика ладогӀалахь. Иштта хила езаш ю-кх хӀусамнана, хьекъал долуш. ТӀаккха ира хьекъал долуш, хьикмат долуш. Хала чохь шен хӀусамда волчу хенахь, цунна улле хӀуттуш йолуш, цунна гӀо деш йолуш. Хадижато элира: «كلا والله ما يخزيك الله أبدا». ХӀан-хӀа, валлахӀи, АллахӀ Дала цкъа а сийсазвийр ма вац хьо, аьлла. ХӀунда дуьйцуш ду Хадижато? Иштта хӀунда аьлла? АллахӀа хьуна цкъа а хало йийр яц, хьо сийсазвийр вац цо. «إنك لتصل الرحم». ХӀунда аьлча гергарло хӀуттуш ву хьо. ХӀинца элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца АллахӀ Дала цунах пайхамар валле хьалха Хадижатан гуш ма ду цуьнгахь долуш долу хаза сифаташ. Шен хӀусамдегахь долуш долу хаза сифаташ чохь а, арахь а цунна гуш ду. Цо боху гергарло хӀуттуш ву хьо. «وتحمل الكل». ТӀаккха хьо гӀийлачун, мискачун, боберан, царна гӀо деш ву хьо, царна даьхни луш ву хьо. «وتكسب المعدوم». Нахана шайгахь доцуш долу хӀума луш ву хьо. يعني تعطي الناس ما لا يجدونه عند غيرك من نفائس الفوائد ومكارم الأخلاق. Аьлча а бохург хӀун ду? Ахьа нахана ло, хьо воцчуьнгахь царна карош доцуш долу хӀума. хаза болу пайданаш а, хаза долу гӀиллакхаш а, أو تكسب المال العظيم الذي يعجز عنه غيرك. Я дуккха даьхни ло ахьа, даьхни доцуш волу сагана. وتقري الضيف, хьеша лерам беш ма ву хьо. وتعين على نوائب الحق. Иштта халонгахь, сагана тӀе хало кхаьчча, цунна гӀо деш ма ву хьо цу тӀехь. ХӀинца и мел хаза сифаташ ду уьш. Иштта волуш волу стаг Хадижат шен хьекъалца, шен фитратца тӀекхиъна, иштта волуш волу стаг АллахӀ Дала цунна вон дийр дац. ТӀаккха дешнашца пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна синтеме вина цо, эцу шен дешнашца. Цунна дог хьаьстина цо. Цул тӀаьхьа хӀун дина цо? Элча а эцна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Варакъатана тӀеяхна. Элчанна ша хӀун дан деза, мича ваха веза ца хууш, шена хиллачунна тӀаьхьа ца кхуьуш Ӏачу хенахь, Хадижат хьекъал кхаьчча-кх, шен девашин кӀант волчу яха. Варакъат ибн Навфал, Хадижати девашин кӀант вуй. И волчу яхара иза. وكان امرأ تنصر في الجاهلية. Насрани динна тӀеэцна хилла ву иза джахилияхь. وكان يكتب الكتاب العبراني. فيكتب من الإنجيل بالعبرانية. ТӀаккха Ӏибрани меттахь язйора цо жайна. Инжил, Библи язъеш вара иза. وكان شيخا كبيرا قد عمي. Воккха стаг вара иза цу хенахь, бӀаьрса дӀа а даьлла. Хадижато элира: «ХӀай сан вешин кӀант, ладогӀахь хӀокху хьан вешин кӀантера». Шарбош лелош ду иза. ТӀаккха Варакъато элира: «يا ابن أخي، ماذا ترى؟» ХӀай сан вешин кӀант, сан вешин воӀ, хӀун дара хьуна гинарг дийцахь? Элчано, Ӏалайхиссалам, шена гинарг, шена тӀе хӀоттаделларг шадерриг дӀадийцира. Варакъато ла а доьгӀна элира: «هذا الناموس الذي نزل على موسى». Иза Мусана тӀедеана долуш долу намус малик ду иза. «يا ليتني فيها جذعا». Да висакх, валар со къона. «ليتني أكون حيا إذ يخرجك قومك». Валар со, дийна валар-кх со, дийна висхьара со, хьан къомо хьо аравоккхучу хенахь. Хьуна гӀо а дан, хьуна улле а хӀотта. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цецваьлла: «أو مخرجي هم؟» Сан къома со аравоккхур ву-кх? Царна юккъахь гӀиллакх долуш, царна дукха везаш волуш волу Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, сан къомо аравоккхур ву со-кх? قال: نعم. Варакъато элира: ву. «لم يأت رجل قط بمثل ما جئت به إلا عودي». Цхьа а стаг веана ма вац ахь дахьаш долу хӀума дахьаш, цуьнца мостагӀалла лелийний бен. «وإن يدركني يومك أنصرك نصرا مؤزرا». Эцу дийна со дийна виссахь, ас хьуна гӀо дийр ма ду чӀогӀа гӀо дарх а. ثم لم ينشب ورقة أن توفي وفتر الوحي. Цул тӀаьхьа Варакъат дукха хан ца йолуш велира иза. Вахью элчанна тӀедоьссина долу вахью тӀаккха сецира цхьана ханна. Цхьана ханна сецира и вахью. Варакъат шен Таврат а, Инжил а доьшуш хуьлу, и тӀекхиъна, цунна тӀедоьссинарг иза малик дуй. Иза цо дуьйцуш хабарш доций, я цунна тӀедийшинарш жинаш доций, хьан ма диццинехь сразу тӀекхиъна иза. ХӀунда аьлча цу чохь долчунца цхьаьна догӀуш хилла иза. Ткъа элча ван везаш волу зама ю иза, ша верриг хьоьжуш Ӏаш ву цуьнга. И мелла а дин тӀехь тасабелла болуш болу нах а, уьш ша элча вале хьоьжуш а бу уьш. Цул тӀаьхьа вахью дуьххьара доьссинчул тӀаьхьа сецира. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шовкъе вара юха и вахью шена тӀедале. Хьафиз Ибн Хьаджарс боху Фатхьул Бари чохь, и вахью дуьххьара тӀедосса а доьссина, цул тӀаьхьа сацар бахьана хӀун дара баха? Иза элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, кийрара цунна кхерам дӀабалийта а, وليحصل له التشوف إلى العود, юханехь и даре сатийсар, цунна и сатийсар бохуш долу хӀума хьан хилийта а. Ткъа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа сатуьйсуш хилла юха и малик шена тӀедаре, юха вахьйу шега доссаре. Кхерам дӀа а баьлла, юханехьа сатуьйсуш волавелира иза. Мел барам хилла цунна, и вахьйу шена тӀе ца дуссуш, мел хан яьлла, дуьххьара вахьйу доьссинчул тӀаьхьа кхин вахьйу цунна тӀе ца дуссуш, Мухьаммад Абу Шахьбас баха, ша толош дерг, иза денош дара уьш баха. Мел уггар цунна дукха барам а 40 де хилла цунна баха. 40 де хилла, амма 3 шо хиллий, 2 шой ах шо хиллий бохуш долу хӀума, иза достоверно деана хӀума дац цигахь баха, цунна тӀетовжийла йолуш. Цундела денош хилла, цхьа бутт хилла, ши кӀира хилла, муха хилла, ну денош хилла иза элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, вахьйу тӀедоссарх сецца. Цул тӀаьхьа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта и хьех хьалавоьдура иза, эцу пещере, Хьира олучу, цига дӀа а воьдуш. ТӀаккха цигахь Ӏа а Ӏаш, юха хьавахьа вогӀуш, иштта лелара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьана дийнахь элча хьавогӀуш волуш, эцу пещерера вахьа воьссина Макка вахьа вогӀуш волуш, стигалахь гӀовгӀа хезира цунна. ГӀовгӀа хьаьжна, стигала хьалахьаьжчи, Джибрил гира цунна. АллахӀ Дала ша хьакхоьллина долчу суьртехь гира цунна и Джибрил. СубхьаналлахӀ! Йолу агӀонаш ша и горизонт дӀалаьцна хиъна Ӏаш дара Джибрил, Ӏалайхиссалам. Пайхамар баха: «فإذا الملك الذي جاءني بحراء قاعد على كرسي بين السماء والأرض». Ша Хьира олуш йолчу, хьех волу шена дуьххьара диъ долу хин малик дара, ша стигала хьалахьаьжчи хиъна Ӏаш, стигланний, латтанний юккъахь. Эцу юккъахьа гӀант тӀе хиъна Ӏаш дара иза. Йолу агӀо дӀа а лаьцна. «فجثئت منه حتى هويت إلى الأرض». Ша цунах кхеравелла, и инзаре, и доккха малик хьагина, кхеравелла, лаьтта вахьа вуьйжира ша. «فجئت أهلي فقلت». Ша хьа а вина, шен доьзале элира: «زملوني، زملوني، زملوني», бохуш, элчано, Ӏалайхиссалам, дӀахьарчаве ша, дӀахьарчаве. ДӀатевжира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе хӀума тесна дӀахьарчийра цара. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала доссийна аят: «يا أيها المدثر», бохуш долу, и аят диссира АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Кхечу риваятехь аьлла, Хадижат йолчу схьавеара ша, ша элира: «دثروني», дӀахьарчаве ша аьлла. ДӀахьарчаве ша аьлла, дӀахьарчийра иза. «وصبوا علي ماء باردا». Шена тӀе шийла хи дотта аьлла, шийла хи доттийра цара. Аят диссийра АллахӀ Дала: «يا أيها المدثر», хӀай дӀахьулвелларг, «قم فأنذر», хьалагӀатта, «وأنذر», кхерам таса, АллахӀ Делан Ӏазап хир ду шуна алий, кхерам таса. «وربك فكبر», хьайн Дела вазве, «وثيابك فطهر», тӀаккха хьайн бедар цӀанъе. Бохург хӀун ду: «وطهر نفسك من الذنوب وثيابك من النجاسات». Хьайн дегӀ къинойх цӀанде ахь, хьайн бедар нажасашах цӀанъе ахь. «والرجز فاهجر وابتعد عن عبادة الأوثان». «والرجز فاهجر». ЦӀуйшна гена вала хьо. Аьлла аяташ диссийра АллахӀ Дала. Вахьйу, дуьххьара вахьйу а доссийна. И вахьйу дӀахаьддачул тӀаьхьа дуьххьара диссийна долу аяташ хӀорш ду. «يا أيها المدثر» бохуш долу аяташ, «اقرأ» бохуш долу аяташ диссийначул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀедисса доладелира тӀаьхье хьалхе, АллахӀ Делера вахьйу доса доладелира цуьнга. Муддассир доьссинчул тӀаьхьа доьссира «يا أيها المزمل» бохуш долу аят. И сурат доьссира цул тӀаьхьа, эцу сурат чуьра аяташ диссира пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Икъра дара, цул тӀаьхьа Муддассир сурат доьссира, цу чуьра аяташ диссира, цул тӀаьхьа Муззаммил доьссира. «يا أيها المزمل», хӀай дӀахьаьрчинарг, боху ду. Муззаммил боху дӀахьаьрчинарг. «قم الليل إلا قليلا». Буьйсан ламаз де ахь боху. Цунах цхьа кӀеззиг дакъа доцу, кхидӀа хьайн ламазаш деш Ӏе хьо. «نصفه أو انقص منه قليلا». Хьалха ах, эцу буьйсан ах де, ах буьйса ламазаш деш. Я цу эханал кӀезиг. Масалан, кхаа декъе кхаччалц. أو زد عليه. Я цу тӀе, масалан, Ӏуьйкъе тӀе кхачча герга хиллалц, масалан, кхин а я яхъе хьайна. ورتل القرآن ترتيلا. Къуръан деша ахьа дешарх. И сурат тӀедоссийра цул тӀаьхьа АллахӀ Дала пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Я цу чуьра аяташ тӀедиссийра. Дуьххьара АллахӀ Дала пайхамар, Ӏалайхиссалату, тӀедоссийна ламазаш цунна фарз дина хилларг, иза къиямул-лайл, буьйсанна гӀоттуш ламазаш дар тӀедиллина хилла цунна. Цунна, иштта цуьнан асхьабашна а. ТӀаккха имам Муслимс баха, СаӀид бин ХӀишамс аьлла, Ӏаишате элира ша, дийцахь шена пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз, буьйсанна гӀоттий ламаз муха дора аьлча. Ӏаишат элира: «Я айюхал муззаммил» боху сурат дешанза ву хьо, элира. Ша элира: «Деша ша». ТӀаккха баккъалла а, элира Ӏаишат, АллахӀ Дала фард дина, элчан фард динера буьйсанна гӀоттина ламаш дара, хӀара дуьххьара сурат дӀадолучу хенахь: «Я айюхал муззаммил, къумил лайла илла къалила, нисфаху ав инкъус минху къалила» бохуш долу. АллахӀ Дала омар дира. Цул тӀаьхьа элча а, цуьнан асхьабаш а дӀахӀиттира ламаз деш. Цхьана шарахь иштта буьйсанна гӀоттуш ламаз дира цара. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала цу сурат чеккхенахь, царна тӀехь дайдеш доссийра: «Инна роббака яӀламу аннака такъуму адна мин сулусил лайл» бохуш долу. И аяташ диссийна АллахӀ Дала дайдира царна иза. Цул тӀаьхьа: «Фасара къиямул лайли татаввуӀан баӀда фарийда». И буьйсанна гӀоттина ламаш дар, цул тӀаьхьа суннат хилира иза, фарз хиллачул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа суннат хилла дӀадахара иза. ТӀаккха цхьа а Ӏеламнехан разногласие яц, умматана АллахӀ Дала и фарз динчул тӀаьхьа, буьйсанна гӀоттуш ламаш дар фарз динчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа хӀокху умматана иза суннат долуш ду, фарз хилар дӀадаьккхина. Амма элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, фарз хилла иза, я ца хилла иза аьлла, цигахь разногласие ю, Нававис баха: «Вал асахху Ӏиндана насху». Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, фарз долчуьра дайдина иза, суннате даьккхина. Ткъа элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀедуьссуш долу вахью, иза тайп-тайпана хуьлуш хилла иза. Цхьацца хенахь гӀан-набар гуш хилла цунна, гӀенаш гуш хилла. Ткъа пайхамаршна гуш долу гӀенаш уьш вахью ду. ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, цунна шен кӀант гӀенах вуьйш гечу хенахь, шена аьлла-кх цо: «Суна шена гина хьо баккъал гӀенах вуьйш», аьлла. АллахӀ Дала цунна тӀедоссийна вахью ду иза. ШолгӀа дерг, церан даг чу АллахӀ Дала даг чу тоссуш ду и хӀума. Церан даг чу тоссуш ду и хӀума, тӀаккха пайхамарший. ТӀаккха кхоалгӀа дерг, наггахь малик догӀу цаьрга адамийн суртах тарлой. Иза дукха хилла, масалан, Жибрил дадена, Ӏалайхиссалам, хеттарш дечу хенахь. ТӀаккха малик дадена адамийн суртехь тарделла, хеттарш дечу хенахь, ислам дин хӀун ду, ийман хӀун ду, ихьсан хӀун ду, тӀаккха къематде маца хир ду, цуьнан Ӏаламаташ хӀун ю бохуш хеттинчул тӀаьхьа пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай Ӏумар, хьуна хаьирий, атадри мани ссаил, хеттарш деш верг мила вара хаьирий хьуна?» аьлча иза. Ӏумарс элира: «Элчан, АллахӀана, элчанна дика хаьа», аьлла. Элчано элира: «Фа иннаху Жибрил, атакум юӀаллимукум динакум». Иза Жибрил дара, шуна шун дин Ӏамош деана. То есть адамийн суртах тарлой деана хилла цигахь Жибрил. Адамийн суртах тарделла деачи, цхьацца хенахь сахьабашна иза гуш хилла. ТӀаккха цхьацца хенахь элчан тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀедуссуш хилла иза горгаллин екаш санна гӀовгӀа а йолуш, тӀедуссуш хилла вахью. Иза уггар чӀогӀа хуьлуш хилла пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хьацар шийлачу дийнахь хьацар тухуш хилла цунна и вахью тӀедуссучу хенахь, эцу агӀор цунна тӀе вахью догӀучу хенахь. Да, эмкал тӀехь волчу хенахь, эмкалла гора хууш хилла цунна. ТӀаккха Зайд бин Сабита баха, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна когга, цунна нос шен нос тӀехь, или цунна когга хӀара бедро шен бедро тӀехь яра цунна иза баха. И элчан эцу юкъахь вахью тӀедоссаделча, шен когга атабелла дӀабала герга бара боху, оццул чӀогӀа дазлуш хилла элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, и тӀедуссучу хенахь. Цундела пайхамар аьлла, «Ахьянан яътини мисла салсалатил жарас». Цхьацца хенахь, масалан, эчиг вовшах етташ санна, горгалли тӀе эчиг тоьхча санна, и тайпа гӀовгӀанца догӀу цхьацца хенахь. «Ва ашаддуху Ӏалай», иза уггара халаниг ду элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. дуьххьара хала хуьлий хьацар кхета цунна, فيفصم عني, цул тӀаьхьа дӀадайло элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. وقد وعيت عنه ما قال. Иштта тӀе а деана, цул тӀаьхьа Жабрилса вахьйу дичи, цо аьлларг дагахь лаьтта шена. Дагахь Ӏема шена. وأحيانا يتمثل لي الملك رجلا. Наггахь адамийн суртах тарло догӀу шена малик. فيكلمني فأعي ما يقول. Шега къамел до цо, цо дина къамел шадерг шен дагахь соцу. ТӀаккха цхьацца хенахь элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀедогӀуш долу малик иза, эцу маликийн долчу суьртахь хуьлу, цунна шен долчу суьртахь. Иза Жибрил, Ӏалайхиссалам, шозза деана пайхамар, шозза гина иза цунна шен долчу суьртахь. ТӀаккха иштта АллахӀ Дала стигала хьалаваьккхина, иштта вахьйу а дина, иштта къамел дина элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта АллахӀ Дала цхьа а юккъехь воцуш къамел дина элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мусас къамел ма-дарра, АллахӀ Дала стигала хьалаваьккхина, цхьа а юккъехь воцуш къамел дина цуьнга. Иза цу вахьйун дакъош ду элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀедуссуш хилла долу. Ткъа и вахьйу шега дуссучу хенахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа дуьххьара и вахьйу шега дуьссучу хенахь, сутара хилла иза, и шена диц ца далийта юх-юха цунна тӀаьхьара дуьйцуш. Цундела АллахӀ Дала аьлла цуьнга: «لا تحرك به لسانك لتعجل به», аьлла. Сихо ма е боху и Къуръан тӀедуссучу хенахь. «لا تحرك أيها الرسول لسانك». Цуьнан тафсир: «ХӀай элча, хьайн мотт хье ма бе, بالقرآن». То есть Къуръан дешарца, متعجلا, сихлой, أن ينفلت منك. То есть хьуна дагахь ца дуьсуш са, хьан юкъара даларна кхоьруш сихлой, цунна тӀаьхье ма дийце боху. «إن علينا جمعه وقرآنه». Тхойна тӀехь ду и Къуръан хьан даг чохь гулдан. И хьан даг чохь сацадан, и хьуна диц ца далийта. «وقرآنه», хьан маттехула и дӀадийцийтар а, дӀадешийтар а. «فإذا قرأناه فاتبع قرآنه». Хьуна и доьшучу хенахь, Жибрилас хьан доьшучу хенахь, «فاتبع قرآنه». То есть цунна дешарга ладогӀа боху, таппаре ладогӀа. «ثم إن علينا بيانه». Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала хьуна билгалдоккхур ду цунна. Цунна маьӀнаш а, цунна кхетамаш а. Цундела цул тӀаьхьа Жибрил деачи, шега элчано, Ӏалайхиссалам, и Жибрил дахьаш деачи, ладугӀура цо, деккъа ла а дугӀуш Ӏара иза. Цул тӀаьхьа Жибрил дӀа ма даханехь, шега хьан ма диццара дӀадуьйцура цо. Иза дуьххьара элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вахьйу тӀедоссар дара иза. Эцу вахьйу тӀедоссарца хийцаделира-кх хӀокху дуьненахь, хӀокху Ӏаламехь мел долу хӀума кхечу агӀор хийца дӀадоладелира-кх эцу дийнан дуьйниг дӀа. Эцу дийнан дуьйниг дӀа дӀадоладелла-кх хийцамаш. Эцу дийнан дуьйниг дӀадоладелла-кх дикачу агӀор адамна тӀекхиар. АллахӀ Дела боккха къинхетам бу-кх и вахьйу. Эцу вахьюца ду-кх вай дахар. Эцу АллахӀ Дала тӀедоссийна долу и Къуръан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 23 шар чохь. Цунца ду-кх вай дахар. Цунца денлуш ду-кх дегнаш. Цунца хуьлуш ду-кх ирсе дахар. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.